Kas teadsid, et koha nimel kokaviidika pole mingit pistmist viidikatega, ega seaninal seaninaga? Seda, et me neid nimesid praegu nende sõnadega seletama kipume, nimetatakse rahvaetümoloogiaks. Rahvaetümoloogia on nähtus, kus arusaamatu nimi või nime osa seletatakse enda jaoks arusaadavate sõnadega ümber. Näiteks Viljandimaa küla nimes Kokaviidika on nime osa Viidika tulnud hoopis kunagisest eesnimest Viidik. Nime osa Koka on võinud lähtuda kas küngast tähistavast maastikuterminist, ametinimetusest Kokk või eesnimest Kokke. Muhu saare põhjapoolseima neeme nimi Seanina ei ole algselt tähendanud kärssa, vaid on tulnud talunimest Sige. Talunime lähtekohaks omakorda on isikunimi, mis on varasemates ühikutes kirjas kujul Sigo, Sigi või Sikke. See on tulenenud nimest Siifridus või Siverdus, mida võib võrrelda nimega Siegfried. Nina tähendab siin aga hoopis poolsaart ehk maanina. Niisugused nimede ümbertõlgendused tekitavad rahvaetümoloogiate ahela. Igal ajastul jääb osa nimedest rahvale tähenduselt läbipaistmatuks ja neid üritatakse tuntumate sõnade abil arusaadavaks kohendada. Kui kohanimi on rahvaetümoloogiliselt juba ümber mõtestatud, hakkab ta aga käituma uuel viisil. Nii nagu see sõna või sõnaühend, millega teda nüüd samastatakse. Thank you.